Wa'lam, bân onènga sampèyan, annaka, dâ' saongghuna pasèra sampèyan, la tasilu, panèka ta' bhâkal dâpa' sampèyan, ilal qiyami, dâ' ka alaksana'aghi, bimtitsali ma, kalabân alako bhârâng faradha sè afarduwaghi Allah, pasèra Allah, alaika, ing attas sampèyan, min tha'atihi, dâri ato'at dâ' ka Allah, wajtinabi ma, bân ajhâuwi bhârâng harrama sè ngarammaghi Allah, pasèra Allah, alaika, ing attassa sampèyan, min ma'siyatihi, dâri ma'siyat dâ' ka Allah, wa ilal amali, bân dâ' ka ngamallaghi, bima, kalabân bhârâng syara'a sè anyarè'ataghi Allah, laka, ka andi' sampèyan, minan nawafili, dâri bânnya'-bânnya' nat-sonnat, allati, nyatana nat-sonnat, tuqarribu, sè masemma' pa-napa nat-sonnat ka dâ' sampèyan, ilaihi, dâ' ka Allah, zulfan, kalabân kasemma'an, lo' kèra bisa alaksana'aghi fardhu, lo' bisa ajhâuwi kama'siyadhân, bân ta' bisa alako sonnat illa bil ilmi, angèng kalabân èlmo. Fa alaika bi thalabihi, maka anettepna sampèyan kalabân anyoprè nyarè èlmo. Faqad qala, maka ongghu-ongghu adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Thalabul ilmi, dhinèng nyoprè èlmo, faridatun, panèka fardhu, ala kulli muslimin, ing attas sabbhân-sabbhân orèng Islam." Ding orèng biyasana ètambâi wa muslimatin. Riwayatnya tadâ' muslimatin. Ta' èkanto otabâ riwayat sè laèn tadâ'. Jadi, thalabul ilmi faridatun. Mon rèng binè' berarti. Nèka kan è dâlem bahasana pon kaulâ bân panjhennengngan onèng, nèka lil ghalabah, nyebbhut lakè' binè' maso'. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Bilâ sè fardhu? Mon èlmona èlmo fardhu. Èlmo kaangghuy ngaonèngè napa sè wajib ka abâ', èlmo kaangghuy ngaonèngè napa sè wajib èjhâuwi bi' abâ'. Baru kalakowan sonnat nèka hokomma sonnat. Nyarè èlmo sè sonnat ghi sonnat. Nyarè èlmo sè wajib hokomma. Wa bil ilmi, bân kalabân èlmo, ta'rifu, onèng pasèra sampèyan, kaunal wajibi, dâ' kabâdâna parkara wajib, wajiban panèka wajib, wal mandubi, bân sè sonnat, manduban panèka sonnat, wal muharrami, bân sè èharammaghi, muharraman panèka èharammaghi. Wa ta'rifu, bân onèng pasèra sampèyan, kaifa tu'addil wajiba, halèkadhi ponapa tu'addi, alaksana'aghi sampèyan, al wajiba, dâ' ka sè wajib, wa taf'alu, bân alako sampèyan, al manduba, dâ' sè èsonnataghi. Wa tatruku, bân anèngghâl sampèyan, al muharrama, dâ' sè èharammaghi. Kalabân èlmo la kaulâ bân panjhennengngan bhâkal onèng sè kamma sè wajib, sè kamma sè haram, sè kamma sè sonnat, dâ' remma carana alako sè wajib, dâ' remma carana ajhâuwi sè haram. Fa idzan, maka nalèkana ka'dinto, la budda. Maka lamon saka'dinto, la budda, wajib laka è ka'dinto sampèyan minal ilmi, dâri èlmo, wa la ghinan laka anhu, bân tadâ' ponapa kasoghiyân, yakni ta' bhuto laka è ka'dinto sampèyan anhu dâri èlmo. Wa alaihi, bân panèka ing attasè èlmo, wa alal amali bihi, bân ing attasè ngamallaghi bihi kalabân èlmo, madaru sa'adatika, dhinèng lèngghârân otabâ pamolè'anna. Madaru sa'adatika, dhinèng pamolè'anna, lèngghârânna otabâ porossa. Poros bhâsana, poros nèka nga'-tengnga'an. Kabhâjrâ'ânna sampèyan fid dunya, dâlem dhunnya, wal akhirah, bân akhèrat. Mon tadâ' èlmona ta' kèra bhâjrâ è dhunnya bân akhèrat. Dhâddhi bâdâ orèng ka'dinto kodhu andi' èlmo, bâdâ orèng ka'dinto kodhu, mon la andi' èlmo, nèka panyakèt, panyakèt orèng nèka jahil. Ketika jahil nèka lo' kèra ma'dzur, lo' kèra èsapora paghi' neng ajunanna Allah. Ta' kèra èsapora neng ajunanna Allah. Otan kaulâ andi' ana'an, ta' kèra èsapora neng ajunanna Allah. Mon bâdâ orèng ta' tao fardhona, ta' tao jhâ' nèka haram bân laèn samacemma, nèka ta' kèra èsapora neng ajunanna Allah. Adâ' jahlun ma'dzur ka'dinto kecuali dua, qaribul ahdi minal Islam, ba'idun anil ulama. Ghi' bhuru maso' Islam, ghi' èsapora, mon la abit ta' èsapora. Otabâ ba'idun anil ulama, jhâu dâri ulama, kèng ta' nemmo sè ètanya'aghina jhâ' sèra. Kèng ta' nemmo sè ètanya'aghi. Adâ' ma'dzur. Sè nomer dua, orèng nèka maghrur. Èlmo sè dâpa', èlmo sala. Orèngnga tatèpo. Saghu bhendher. Nèka sè èmaksod sareng ajunanna Allah. Hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Saghu la bhendher, wah, sala. Sala. Maghrur. Sè nomer tello', maghful, ghaflah. Tao mon taona, Onèng ka èlmona, kèng loppa jhâ' abâ' matèya, loppa jhâ' abâ' tojjhuwân dâ' ka akhèrat. Nèka sè èkoca' alhakumut takatsur. Sè biyasa maloppa bi' binè, sè biyasa maloppa bi' ana', sè biyasa maloppa bi' dhunnya. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa, nèka sè anarèk dâ' ka orèng ka'dinto kaangghuy lopot dâri jhâlân. Kaulâ bân panjhennengngan la'allahu sabâgiyân èlmo ka'dinto pon la èkaonèngè. Sabâgiyân bânnya' la'allahu pon la èkaonèngè kaulâ bân. Mungkin mabhendher maghrur napa bhunten kaulâ. Mon ta' maghrur, jhâ' sampè' kaulâ ahlul ghaflah. Al-ghaflah ka'dinto. Ghaflah. Al-ghaflah ka'dinto gini. Maso' istidraj, ghaflah ka'dinto kènè' toro'. Ghaflah ka'dinto bahaya. La tao abâ'. Ghi cuman secara dhing-bhândhingan kan lebih bagus. Lebih bagus ghafil ètèmbhâng. Kènè' kan padâ bahaya kabbhi nèng ajunanna Allah. Wa'lam, bân onènga sampèyan, anna man, dâ' saongghuna pasèra orèng, abadallah, panèka anyembhâ man Allah dâ' ka Allah, bi ghairi ilmin, kalabân tanpa èlmo, kanad dararu, maka bâdâ ponapa kamodorotan, al-aidu, sè abâli ponapa dharar, alaihi, ngatasè man, bisababi ibadatihi, kalabân sabab ibadana èngghi man, aktsara, panèka lebbi bânnya', minan naf'i, ètèmbhâng manfaat, al-hasili, sè hasèl, lahu, èkandi' èngghi man, biha, kalabân èngghi ibadah. Orèng ibadah ta' kalabân èlmo, bânnya'an modorot ètèmbhâng. Ca'na ghellâ' alako sonnat tèng-ghunting, ternyata ollè maksiat. Mè' bâdâ orèng alako sonnat ollè maksiat, kawâjibhânna ta' èlakonè. Wa kam min abidin, bân bânnya' min abidin dâri orèng sè ibadah, qad at'aba nafsahu, panèka ongghu-ongghu ampon males sapa sèra abid, nafsahu dâ' ka abâ'na abid, fil ibadati, è dâlem ibadah, wa huwa bân dinèng èngghi abid, ma'a dzalika, asartana ka'dissa' èngghi ibadah, musirrun, panèka sè anettepè, ala maksiatin, è ngatasè maksiat. Anapa mè' alako maksiat? Jhâ' la alako ibadah. Yara, ngolatè pasèra abid annaha dâ' saongghuna maksiat ta'atun panèka ta'at. Au annaha ghairu maksiat, otabâ saongghuna ponapa ka'dissa' èngghi maksiat, ghairu maksiat panèka bân maksiat. Sangghu bânnè dhusa bi' engko'. No, sangghu ibadah bi' engko' ngajhiyâ. Anapa? Karena orèng ka'dinto bhudhu. Wa qad haka Syekhul Arifu Billah Muhammad ibnu Ali Arabi. Bân ongghu ampon hikayataghi Ustaz Syekh Arif Billah Muhammad bin Ali Arabi. Fi babil wasaya, è dâlem bab bânnya'-bânnya' wasiat, minal Futuhati, dâri kètab Al-Futuhat. An rajulin, tentang orèng lakè', min ahlil Maghribi, dâri ahli Maghrib, Maroko. Annahu saongghuna pasèra èngghi rajul, kana panèka bâdâ rajul katsiral ijtihadi panèka sè bânnya' usahana fil ibadah, dâlem ibadah. Ibadah lo' bu-ambu. Wa annahu isytaral atanan, bân saongghuna pasèra rajul ghellâ' isytara panèka mellè ponapa pasèra rajul atanan dâ' ka atan. Atan nèka himar binè', keledai binè'. Wa lam yasta'milha fi syai'in, bân ta' aghuna'aghi pasèra èngghi rajul ha dâ' ka atanan fi syai'in dâlem sèttong-sèttong. Ta' èpalako sakalè bi', ta' yan. Fasa'alahu, maka atanya hu dâ' ka ka'dissa' rajul insanun pasèra sèttong orèng, an sababi imsakiha, dâri sabâb anahan ka'dissa' atan. Arapa mè' ta' èpalako sakalè? Qala, adhâbu pasèra rajul, "Ma amsaktuha, ta' anegghu', ta' nahan pasèra kaulâ ha dâ' ka ka'dissa' èngghi atan, illa li uhassina biha farji, angèng karna sopajâ kodhu abhentengè pasèra kaulâ biha kalabân atan farji dâ' ka farji kaulâ. Engko' kèng ma'lè ta' azina." Maksodda? Iyâ, mon perpang terro kèng ngocol ka ka'iyâ. Astagfirullah. Wa kana la ya'lamu, bân bâdâ pasèra rajul la ya'lamu panèka ta' onèng rajul tahrima ityanil bahaim, dâ' ka ngaroma, dâ' ka haramma anyakè bânnya'-bânnya' hèwan. Èsakè hèwan. Falamma arafahu, maka samangsana onèng sapa rajul ha dâ' ka ka'dissa' tahrim ityanil bahaim. Nah, hu dâ' ka ka'dissa' tahrim bi tahrimihi kalabân ngaromaghi ka'dissa' ityanil bahaim, asyfaqa wa baka. Ma'nana syafaqah ka'dinto bellas nèser dâ' ka abâ'. Ghi maksodda sedih, maksodda. Asyfaqa, maka sedih pasèra rajul, wa baka, bân molar rajul, buka'an kalabân molar, syadidan sè bânget. Cangkarep aibâdâ tok, ternyata alako maksiat tok. Intahatil hikayah, ambu ponapa totok, ponapa hikayah, bima'naha kalabân ma'nana ka'dinto hikayah. Allah, Allah, Allah. La karè bâbâk laonan, acora' la lèlè marè la cè' bânnya'. Oh, oh. Oke, mon dhuli hatam, dhuli neng-neng dung-tèdungan. Wal ilmu, bân dhinèng èlmo, al-wajibu, sè wajib, ala kulli muslimin, ing attas sabbhân-sabbhân orèng Islam, huwa panèka dhinèng al-ilmul wajib, an ya'lama panèka kodhu onèng pasèra kullu muslim wujuba jami'il faraid, dâ' kawâjibhâ sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' kalakon fardhu, allati nyatana faraid, fardhu sè afardhuwaghi, hunna dâ' kakabbhi faraid Allahu pasèra Allah, alaihi ing attas èki kullu muslim. Pertama, kodhu onèng sakabbhiyânna parkara sè èwâjibhaghi. Sè nomer dua, wajib onèng wa tahrima jami'il muharramat, bân ngharamaghina sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' parkara sè èharamaghi, allati nyatana muharramat, harrama sè angharamaghi, hunna dâ' ka'dissa muharramat, Allah pasèra Allah, alaihi ing attas kullu muslim. Nahu dâ' remma. Cara maca kètab. Sampèyan cara maca kètab ka'dinto, mon sampèyan mondhuk abit, andi' panjang, bân lain samacemma, kodhu tao cara maca kètab, saèngghâ tako' bâdâ ta' onèng dâ' budi. Nèka abhânto, cè' abhântona paghi' neng akhèr-akhèr jân kabudi sampèyan jân abhânto. Tor kadhâng sampèyan ta' bisa atanya ka orèng, atanya dâ' ka kètab. Mon sampèyan tao maca kètab dhibi', jhâ' sakènga bâdâ orèng sala nèka bisa. Heeh, engko' ta' cocok, iyâ, engko' nemmo dâ' iyâ, iyâ. Umpamana sampèyan nemmo tako' kèng pèkkèrra sala bân lain samacemma, atanya ka sè alèman. Oh, arèya bâdâ kètab laèn bân lain samacemma. Oh, iyâ. Akhèrra sampèyan è dâlem odhi'na itu lebbi, bân malèna dâ' ka orèng lebbi ghâmpang. Soro mutlak dâri ghândhâ mutlak. Carana ajhâr, ma'lè cekka', sabellum ngajhi sampèyan baca, marèna parappa'na ngajhi, pas marèna ngajhi. Mon cè' ta' taona, marèna ngajhi du kalè. La samarè ma'naè, baca polè, sakalèna bi' sampèyan bisa ma'naè polè, bân sampèyan paham, baca polè sakalèyan. Ulama ka'dinto rata-rata manabi neng Yaman ka'dinto, dâ' ka kètab Ihya ka'dinto, nèka èolang lebbi 40 kalè. Iyâ. Lèma jilid. Oke, tergantung jilidna, nah. Bâdâ sè du jilid. Wa ammal ilmu, bân adapun dhinèng èlmo bi kaifiyati fi'li syai'i kalabân carana alako sèttong-sèttong al-wajibi sè wajib, fala yajibu maka ta' wajib ponapa al-ilmu bi kaifiyati fi'li syai'il wajib, illa inda iradati mubasyaratihi, angèng nalèkana akarep alako langsung ka'dissa' èngghi fi'lin. Adapun èlmo cara ngalako'na, bilâ sè wajib? Wajib lamon ampon ngalako'na. Kèng mon ngaonèngè jhâ' nèka wajib bân jhâ' nèka haram, nèka wajib atas sakabbhiyânna orèng Islam. Faman maka dhinèng pasèra orèng, conto, balagha panèka dâpa', au aslam man, au aslama otabâ maso' Islam man, balagha balik maksudnya. Balagha panèka balik man, au aslama otabâ maso' Islam man, fi syahril Muharram, neng è bulân Muharram. Muharram tangghâl bulân tong dâri bulân Hijriyah, taon Hijriyah. Masalan, seumpamana, kana maka bâdâ al-wajibu ponapa sè wajib alaihi ing attas man fauran kalabân dhuliyân, ayyata'allama panèka kodhu onèng pasèra, ajhâr pasèra man ma'na syahadatain, dâ' ma'na duwâ' syahadat. Nèka la sampèyan pan la balik, cè' pentingnga èkabâlâ dâ' ka na'-ana' kaulâ bân sampèyan, balik ka'dinto andi' artèyan bâ'ân andi' kawâjibhân dhibi'. Bânnè karo wajib ka eppa'na kawâjibhân dhibi'. Maka ka'dinto beliau beri contoh. Faman balagha, sapa orèng balik, omor 15 taon. Otabâ rèng binè' omor 9 taon ka attas nèka ampon haid. Nèka wajib dhibi' abâ'. Mon orèng nèka ta' onèng wajibba kaodi'ân, ram-haram sè èharamaghi sareng ajunan Allah, nèka dhusa dhibi'. Maka sapa orèng balik neng bulân Muharram, wajib dhuliyân orèng nèka ajhâr maksodda Syahadat dua. Apa maksudnya syahadat dua? Apa maksudnya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad? Wa yantiqu bihima, bân ngoca'aghi pasèra ka'dissa' èngghi orèng sè maso' Islam otabâ bâlik, bima kalabân kaduwâna syahadatain. Wajib. Manabi akadhi bab hokom dalam kitab nèka, mon orèng seppona nèka orèng Islam nèka, èkoca' èhokomi Islam pon. Kalabân ghi abhâjâng bân sembhâjâng. Wa yata'allamu, wa yata'allama, bân kodhu ajhâr pasèra orèng sè bâlik teppa' bulân Muharram otabâ maso' Islam nèka, wujubas shalawatil khams, dâ' ka wajib pabânnya'-bânnya' salat sè lèma'. Wa ma bân bhârâng yajibu sè wajib ma min ma'rifati arkaniha, dâri ngaonèngè bânnya'-bânnya' rukunna èngghi as-shalawatil khams wa ahkamiha, bân bânnya'-bânnya' hokomma èngghi as-shalawatil khams. Hokom rukun syarat sè terro essa'a salat sè lèma' nèka wajib ajhâr. Dhâddhi, mon na'-kana' ka'dinto la andi' kasemangatan dhibi' akadhi ka'dinto, atanya. Atanya nèka abit, enten ta' abit. Sampèyan kèng andi' akal nga' napa? Sekecil apa akalnya sè pas ta' pahamma bahwa rukun salat sekian? La bâ tolès neng è buku sampèyan mon kèng anu, rukun salat, rukun salat, rukun salat, rukun salat. La tao. Sè kennèng bâca, tolès ca' Madhurâ, ta' osa ca' Arab, tolès ca' Madhurâ rukun salat. Apa rukun jiyâ? Rukun jiyâ mon ta' èkalako ta' essa. Rukun jiyâ èkalako neng parappa'na dâlem. Mon syarat jiyâ ta' èkalako ta' essa, kèng èkalako neng è lowar. Iyâ, ghu ta' la ngartè, sakalèyan la ngartè, ta' osa entar ka ghuru jâ-rajâ, enten. Katanya. Nyambi kètab Safinah, Safinatun Najah. Ta' osa maknaè, ta' osa. Tolès bi' sampèyan, tolès bhâsa Indonesia padâ. Tolès bhâsa Madhurâ padâ. Wajibbhâ salat. Rukunna salat. Sakalèyan langsung paham. Jika ada bân mangkat dari kemampuan. Maka cè' pentingnya èkabâlâ ketika na'-kana' ka'dinto ampon bâlik. Wa minal wajibi, bân panèka satengnga dâri parkara wajib, alaihi, ing attasè orèng, ayya'rifa, dhinèng kodhu onèng pasèra orèng, wujubas shaumi, dâ' kawâjibhân pasa, waz zakah, bân zakat, wal hajji, bân hajji, wa ghairiha, bân laènna zakat, hajji, bân pasa. Minal wajibatil ainiyah, nyatana dâri bânnya'-bânnya' parkara wajib, al ainiyah, sè fardhu ain. Hokomma orèng sè ghi' buru maso' Islam otabâ ghi' buru bâlik nèka wajib, hokomma jhâ' pasa wajib. Wajib hokomma onèng bân ajhâr jhâ' zakat wajib. Wajib hokomma jhâ' hajji wajib. Onèng. Wa ya'rifu bân kodhu, wa ya'rifa bân kodhu tao pasèra èngghi orèng ghi' buru maso' Islam otabâ bâlik ghi' buru, tahrimaz zina, dâ' ka ngarammaghi zina, wa syurbil khamri, bân ngènom khamar, wa akhdhi amwalin nas, bân angala' artana bânnya'-bânnya' artana orèng laèn, manossa, bil batil, kalabân batil, ta' kalabân hak, yakni ngala', ngèco', wa ghairiha, bân laènna ka'dissa' èngghi ngènom, azina, bân ngala' artana orèng laèn. Minal muharramatis syariah, minal muharramat asy-syariah, dâri bânnya'-bânnya' syar'iyyah, nèka bânnè syariah. Dâri bânnya'-bânnya' sè èharammaghi syar'iyyah, sè bhâsa syariat. Bânnè syariah, syar'iyyah. Wajib ngaonèngè, walakin, bân tatapèna, la yajibu, ta' wajib, alaihi, ngatasè orèng sè ghi' buru bâlik otabâ ghi' buru maso' Islam, ayyata'allama, dâ' kodhu ajhâr, ponapa kodhu ajhâr, pasèra èngghi orèng ghi' buru maso' Islam nèka, kaifiyatas siyami, dâ' carana apasa, wal hajji, bân carana hajji, illa inda maji'i Ramadan, angèng nalèkana dâtengnga bulân Ramadan, wa iradatil hajji, bân akarep hajji. Dhâddhi na'-kana' jhâ' sakèng jhâ' malolo coman kèng pan la bâlik ka'dinto bânnè coman malolo la noro' sabiyasa bhunten. Kodhu andi' inisiatif. Maka cè' pentingnga èkabâlâ, satika kakè bâlik, kakè jiyâ padâ bân rèng rajâ mongghu ajunan Allah. Sakabbhiyânna kalakowan kakè nèka bhâkal èpertanggungjawabaghi sareng ajunan Allah. Karna hokomma onèng carana asolat, rukun-rukun syaratta, carana awudu, rukun-rukun syaratta nèka wajib, maka wajib oto ka'dinto langsung ajhâr. Apa'an sè jib wajib padâ ka sèngko'? Jib wajib ka kakè, pertama, syahadat dua. Sè nomer dua, ma'lè kakè maso' Islam. Sè nomer dua, ya, beriman, bân yakin, tartoèpon. Bâ'ân kodhu asolat, kodhu apasa, mon mampu kodhu azakat, mon mampu kodhu makalowar, entar mangkat ka haji. Wajib ajhâuwi parkara-parkara sè èharammaghi Allah, ta' ollè azina. La pas mokka'aghi neng kètab Sulam. Ta' ollè azina, ta' ollè dâjâ, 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 ta' ollè dâjâ. Wis, marè. Jhâ' bânnya' ang nèka, jhâ' bânnya'. Jhâ' sakèng kaulâ ajhâr ca' Arab. Coba ajhâr ca' Madhurâ. Tolès ca' Madhurâ. Nèka ghâmpang. Jangankan kèng saarè. Orèng atanya ka Rasulullah nèka, sakejjhâ'. Rasulullah, dhân kaulâ terro nya-tanya. Atanya apa? Napa parkara sè bisa dhân kaulâ maso' ka sowarghâ? Lakonè, Cong, solat, Cong. Pasa. Azakat mon kakè mampu, zakat haji, zakat fitrah, ghi sebbhut. Pas rèya haji mon mampu. Adâ' polè, Rasulullah? Tadâ'. Mon dâ' nèka Rasulullah, kaulâ ta' ngalakonè sè laèn, kaulâ ngalakonè nèka tok. Ondur orèng nèka. Apa dhâbuna Rasulullah? Najaha. Aflaha, aflaha in shadaqa. Bhâjjhrâ orèng nèka bhendher. Tantoèpon lagi carana bân laèn samacemma nèka èajhâri sareng sahabat. Sabilâ nèka, palèng la samennit. Karo kènè jawab dhâ' wajib-wajib. Cuman, mekanisme kaulâ bân panjhennengngan belajar kan itu kan mekanisme memahami kitab. Maka Sulamut Taufik itu mekanisme yang ingin disampaikan adalah mekanisme taujib wajib. Taujib wajib. Walakin la yajibu alaihi an yata'allama kaifiyatas shiyam wal haji illa 'inda maji'i Ramadan, angèng nalèkana dâtengnga Ramadan, wa iradatil haji, bân akarep haji. Wala kaifiyataz zakah, bân ta' wajib ajhâr carana zakat, illa hatta yamlika, angèng hatta yamlika sampè' kodhu ngandi' pasal orèng malan dâ' ka arta, yuzakki sè bhâkal azakat orèng, wa yaji' bân dâteng waktu ikhrajiz zakah, ponapa waktu makalowar zakat, wallahu a'lam. Wal muharramatu bân dhinèng bânnya'-bânnya' sè èharammaghi, wal wajibatu bân bânnya'-bânnya' kawâjibhân al ainiyatu sè bângsa ain, yakni tong pasèttong orèng, ma'rufatun panèka sè èkaonèngè kennal bainal muslimin kennal è antara bânnya'-bânnya' orèng Islam, la takadu ta' para' ponapa ka'dissa muharramat bân wajibatul ainiyah, takhfa panèka samar ponapa ka'dissa muharramat wal wajibatul ainiyah. Wa innamal muhimmu, bân angèng pastèna dhinèng sè penting, ma'rifatul ahkam, panèka ngaonèngè bânnya'-bânnya' hokomma. Mon dâ' iyâ haram, mon dâ' iyâ haram, dâ' iyâ haram, dâ' iyâ haram. Na'am, èngghi, wa la yakfi illa an yatalaqqa jami'a dzalika min alimin yakhsyallaha wa yadinu bil haqq. Wa la yakfi, bân ta' nyokop hidâ' ka orèng illa an yatalaqqa, angèng kodhu mondhut pasèra orèng jami'a dzalika dâ' sakabbhiyânna ka'dissa wajib, haram, bân samacemma. Min alimin, dâri orèng alim, yakhsyallah, sè tako' pasèra alim Allah dâ' Allah, wa yadinu bân agama, alaksana'aghi agama pasèra èngghi alim bil haqqi kalabân bhendher. Wal ammatu bân dhinèng orèng awam tukhti'u panèka bisa sala ammah, wa tusibu bân tor kadhâng bhendher, bân bisa bhendher pasèra ammah. Jhâ' atanya ka orèng awam, atanya ka orèng sè andi' èlmo. Fa iyyaka, maka tako'a sampèyan, an taf'ala, dâ' kodhu alako sampèyan ma dâ' bhârâng yaf'alunahu sè alako pasèra kabbhi awam, wa dâ' kemma wa tatruku bân anèngghâl pasèra awam, ma dâ' kemma yatrukuna, wa tatruku bân anèngghâl sampèyan. Ma dâ' ka bhârâng yatrukunahu sè anèngghâl pasèra awam, hu dâ' kemma iqtida'an karna noro' bihim kalabân kabbhi awam. Jhâng orèng dâ' iyâ la dâ' iyâ, kèna, jhâng orèng dâ' iyâ la dâ' iyâ, la dâ' iyâ la dâ' iyâ. Nèka èkoca' kèng noro' orèng awam. Al-ammah tukhti' wa tusib. Orèng awam nèka bisa bhendher, bisa sala. Dâ' remma, fa innal iqtida'. Nèka kodhu entar ka orèng sè andi' èlmo. Fa innal iqtida'a la yasihhu illa bil ulama'il amilin. Maka saongghuna ponapa anoro', la yasihhu panèka ta' sah ponapa iqtida' illa bil ulama'il amilin. Angèng kalabân bânnya'-bânnya' ulama al-amilin sè padâ ngamallaghi kabbhi ulama. Oh, cè' bânnya' sè tèdung. Saor bârâmpa ghuruna? Halaman bârâmpa ding kakè? Hah? Berarti lèma halaman ya, sè tèdung. Halaman 50, kok 53 ya? Bekas hatam, cè' cepet rasa ngajhi. Ya, Din. Din. Tèdung, Din. Wa qad azzal yauma alimun ya'malu bi ilmihi, bân ongghu-ongghu malarat al-yauma neng arè mangkèn. Allah alimun, pasèra orèng alim, ya'malu sè ngamallaghi alim, bi ilmihi kalabân èlmona alim. Allah. Fa idza ra'aital alima, maka nalèkana nèngalè sampèyan al-alima dâ' ka orèng alim fi hadzal zaman, è dâlem panèka nyatana zaman, yaf'alu hale alako èngghi alim syai'an dâ' sèttong-sèttong, au yatruku otabâ nèngghâl pasèra èngghi alim hu dâ' sèttong-sèttong syai' Mimma dhâri bhârâng yujhalu sè èkabhudhu kaunuhu ponapa bâdâna ma haqqan panèka bhendher aw batilan otabâ batil. Fala taktafi, maka jhâ' ngala' cokop sampèyan, maka ta' ngala' cokop sampèyan bi mujarradi ru'yatihi kalabân malolo ngolatè ka'dissa' èngghi ma atau syai' fil fi'li. La, la, la. Bi mujarradi ru'yatihi kalabân malolo ngolatè èngghi alim fil fi'li è dâlem alako awit tarki otabâ anèngghâl. Hatta tas'alahu, sampè' kodhu atanya sampèyan hu dâ' ka alim an wajhi dzalika dhâri jhâlânna ka'dissa' kalakowan fis syar'i è dâlem hokom syara' wa hukmi bân hokomma dzalik minad dini dhâri aghâma. Karna samangkèn, mon sampèyan, enga', beliau makè enga', jhâ' ro'-noro'an, apalagi orèng awam. Orèng jiyâ bisa sala, bisa bhendher. Polana orèng dâjâ, la dâjâ kèna, polana orèng dâjâ, jhâ' dâjâ. Bânnè, nèka sala. Nèka ta' alako kawâjibhân sampèyan. Na'-kana' sè bâlik kèng ro'-noro' nèka ta' alako kawâjibhân. Kodhu entar ka ustad sama. Sè nomer dua, zaman mangkèn, 300 taon sè lambâ'. Orèng alim nèka bânnya' ta' ngamallaghi èlmona, la. Oke, jelas. Napa maksodda sè èkabâlâ? Mon sampèyan ngatèla' bâdâ orèng alim alako dâ' iyâ, otabâ bâdâ orèng alim ta' alako dâ' iyâ, jhâ' langsung toro'. Karna zamanna zaman ta' biyasa ngamallaghi èlmona. Dâ' remma. Sampèyan onèng nèka jhâ' rèng alim, tapè ta' yakin nèka ngamallaghi dâ' sakabbhiyânna èlmona. Entarè. Lem, alim. Sampèyan alako dâ' nèka, la kala dâ' nèka hokomma neng sara'. Iyâ, iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Oh, iyâ, la wis toro'. Sampèyan ta' alako dâ' nèka, la kala dâ' nèka hokomma neng sara'. Enjâ' arèya, ollè aslina kèng engko' teppa' ka sè bâkto jiyâ sengka. Umpama. Oh. Subhanallah. Wa la yahtajul muslimu, bân ta' bhuto pasèra muslim fi tahsili ma, è dâlem ngasallaghi bhârâng huwa dhinèng ma fardun panèka fardhu alaihi ing atassa èngghi muslim minal ilmi, dhâri èlmo, ila tuli muddatin, dâ' kalanjhângnga zaman. Kor andi' kamaowan, ta' lanjhâng zaman kaangghuy tao napa sè fardhu ka abâ'. Wa la yakadu, bân ta' para' talhaqu anemmo, panèka anemmonè hu dâ' ka ka'dissa' èngghi muslim, masyaqqatun, ponapa kamasyaqqatan, fi dzalika, è dâlem ka'dissa' ngasèllaghi èlmo sè fardhu, li suhulatihi, karna ghâmpangnga ka'dissa' èngghi tahsilu ma huwa fardun alaih. Ghâmpang, ta' kèra ruwet sakalè. Wa yakfi, bân cokop, at-thalib, dâ' ka orèng sè nyoprè, nyorè èlmo kafarduan, al-fatina, sè andi' akal cerdas, fi ta'allumi dzalika, è dâlem ajhâr ka'dissa' èngghi sè napa sè wajib dâ' ka abâ', ayyajlisa, ponapa kodhu toju' pasèra èngghi thalib, ma'al alim, asarta orèng alim, al-mutqin, sè pakar, sè ahli, sa'atan, sawakto, au sa'ataini, otabâ du wakto. Fi zamanin, è dâlem sazaman, atau sajjhâm atau 2 jam, fi zamanin, è dâlem sazaman. Sajjhâm nèka bisa. 2 jam marè kabbhi wajib. Wa qad ja'a A'rabiyun, mon ongghu-ongghu dâteng pasèra A'rabiyun, orèng A'rabi, orèng pedalaman, orèng dhisa, ila Rasulillah, dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa, bân hal dhinèng Rasulullah, yakhtubu, panèka akhotbah Rasulullah, ala mimbarihi, ing attas mimbar Rasulullah. Fasa'ala, maka atanya pasèra rèng A'rabi hu dâ' Rasulullah, an yu'allimah, dâ' kodhu angajhâr Rasulullah hu dâ' ka A'rabi, mimma, dhâri bhârâng, allamahullah, sè angajhâri pasèra Allah, sè angajhâri hu dâ' Rasulullah, Allah, pasèra Allah. Fanazala, maka toron pasèra Rasulullah, an mimbarihi, dhâri mimbar Rasulullah, fa'allamahu, maka angajhâri Rasulullah hu dâ' ka A'rabi. Tsumma sha'idal mimbar, maka karè-karè ongghâ pasèra Rasulullah, al-mimbar, dâ' mimbar, fa atamma khutbatahu, maka masamporna pasèra Rasulullah khutbatahu, dâ' ka khutbana èngghi Rasulullah. Bâdâ orèng terro nya-tanya ka Rasulullah, sakaiya'an sawaktowan, mungkin samennit, 2 mennit, 3 mennit, dan ghi' buru. Wa 'alal jumlah, bân ing attas garis besar, faman arada, maka dhinèng pasèra orèng arada panèka akarep pasèra man ayyaslama, dâ' kodhu salamet orèng, wa yaghnama, bân ngaollè hasèl pasèra orèng, malè kabhâghusân orèng, fa alaihi, maka panèka wajib ing attas orèng, alla yadkhula, dhinèng kodhu ta' maso' pasèra orèng, fi syai'in, è dâlem sèttong-sèttong, wa la yuqima, bân ta' angadhek, ta' alaksana'aghi orèng, ala fi'li syai'in, ing attas alako sèttong-sèttong, qad dakhala fihi, sè ongghu-ongghu ampon maso' pasèra orèng fihi dâlem ka'dissa' syai', hatta ya'lama, sampè' kodhu onèng pasèra orèng, hukmallahi, dâ' ka hokma Allah, fi dzalika syai'i, dâlem ka'dissa' sèttong-sèttong, minal wujubi, dhâri wajib, awin nadbi otabâ sonnat, awil ibaha otabâ mubah, awit tahrim otabâ angaramaghi. Fa jami'ul asya', maka dhinèng sakabbhiyânna bânnya'-bânnya' parkara, la takhlu, panèka ta' seppè ponapa jami'ul asya', an ahadi hadzihil umuril arba'ah, dhâri sala sèttongnga panèka nyatana bânnya'-bânnya' parkara sè pa'-empa'. Wujub, nadb, mubahah, tahrim. Ghi Makruh èmaso'aghi dâ' ka ibahah karena ta' bâdâ tagdus. Wal asybahu anna hadzal amra wajibun ala kulli muslim. Bân dhinèng sè palèng sesuai, anna hadzal amra. Panèka saongghuna ponapa panèka nyatana parkara. Parkara napa? Parkara mon orèng ta' alakowa napa bhâi, wajib onèng hokom secara syara'. Engko' tèdung, hokom tèdung nang syara' jâ' apa? Mobah. Mobah. Oh. Mon tèdung kalama' ngorèng, haram. Ya wis, lama' ngorèng haram, jâ' kalako. Kalama' dhibi' nyaman. Iyâ kalako. Terros, wal asybah anna hadzal amra, ngakè buru ta' alako parkara kecuali onèng hokomma, wajibun panèka wajib ala kulli muslimin ing attas sapa-sapa Islam. Hokomma sebelum alako parkara wajib onèng secara hokom syara'. Sakabbhiyânna orèng Islam wajib onèng secara hokom syara'. Dhâddhi pan alakowa, engko' ta' tao hokomma atanya. Hokomma dâ' iyâ dâ' remma. Ollè, kor ta' dâ' iyâ, kor ta' dâ' iyâ, kor ta' dâ' iyâ. Oh, iyâ. Tsumma innal mu'minina, maka karè-karè saongghuna pasèra bânnya' orèng mukmin yanqasimuna panèka kadhu'um kabbhi mukminin ila umumin wa khususin, dâ' ka orèng mukmin umum wa khususin bân orèng mukmin khusus. Fal umumu, maka dhinèng bânnya'-bânnya' orèng mukmin umum qad yaqa'una panèka tor kadhâng tumèba pasèra èngghi mukmin umum fi tarkil wajibati è dâlem anèngghâl bânnya'-bânnya' parkara wajib wa fi'lil muharramati bân alako bânnya'-bânnya' parkara sè èharammaghi. Wa ahsanuhum, bân dhinèng palèng bhâghus sakabbhi èngghi mukminin. Man panèka mukminin sè umum ghi' bhuru sè alako parkara muharramat atau manèngghâl wajib. Orèng mukmin umum akadhi ka'dinto tor kadhâng la alako wajib, tor kadhâng la ta' nèngghâl, kadhâng alako haram, laèn samacemma. Sè palèng bhâghus dâri orèng mukmin ka'dinto, nèka bânnè bhâghus. Kèng dâri sè jhubâ' sè alako maksiat atau nèka, man panèka orèng yubadiru sè dhuliyân man, bit taubati kalabân taubat, wal istighfar bân istighfar. Wala yahrisuna, bân ta' semangat, ta' kodhu pasèra kabbhi umum, ala fi'lin nawafil, ing attas alako bânnya'-bânnya' kalakowan sonnat. Orèng mukmin umum akadhi ka'dinto. Wa yanhamikuna, bân asik nyaman pasèra kabbhi umum fil mubahat, è dâlem bânnya'-bânnya' neng parkara sè èollèyaghi. Neng sennengngan ajhâlân, santai, kong-nongkrong, bân samacem. Ammal khususu, bân anapun dhinèng mukmin khusus, fayu'adduna, maka alaksana'aghi pasèra mukmin khusus al-wajibat, dâ' ka bânnya'-bânnya' kalakowan wajib. Wa yatrukuna, bân anèngghâl pasèra kabbhi mukmin khusus al-muharramat, dâ' bânnya'-bânnya' kalakowan haram. Bikulli halin, kalabân sabbhân-sabbhân tèngka. Wa yuhafidhuna, bân ajâgâ pasèra kabbhi èngghi mukmin khusus ala fi'lil mandubati, ing attas alako bânnya'-bânnya' kalakowan sonnat. Wa yaqtasiruna, bân ngala' cokop pasèra mukmin khusus minal mubahati, dâri bânnya'-bânnya' parkara sè ollè, ala ma, ing attas bhârâng yakunu sè bâdâ ma wasilatan panèka dhâddhi parantara ilal qiyami, dâ' ka alaksana'aghi bimtithalil awamir, kalabân alako bânnya'-bânnya' parènta, wajtinabin nawahi, bân ajâuwi bânnya'-bânnya' larangan. Wabillahi taufiq. Nèka maso' khusus. Allahumma ij'alna minal mu'minil khususi. Sonnat èpapèlak, wajib èkalako, ram-haram èjâuwi, parkara mobah ngala' sacokop. Allah, nèka sama larang. Parkara mobah ngala' sacokop, ngala' sacokop, pas kaangghuy wasilah ilal qiyam bimtithalil awamir. Allah, Allah, Allah. Mon maca kètab nèka, kaulâ bân panjhennengngan onèng, bâdâ è bun dimma abâ', nyelkèt è bun bâbâ. Jhâu. Tapè nèka hakikat. Nèka sakar kaodi'ân sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala, kèng abâ' lalai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.